vacaciones, y lo que llego a mis vacaciones, ¿verdad? Me voy a Margarita, y lo que llego a Margarita, me monto en mi pequeña lancha y prendo la lancha. Empieza a naufragar en la lancha. Sigo naufragando más fuerte. De repente pasa un pajarito volando. Sigo naufragando. Pasa un pato volando. Sigo naufragando. Pasa un loro volando. Ya, tengo una isla. En lo que veo una isla, llego contando que veo una mata de coco. En lo que veo la mata de coco, agarro una piedra y se la tiro a la mata de coco. El coco cae. Agarro una cuchilla y empiezo a traer el coco. Me tomo el agua del coco. El agua estaba tan sabrosa que me pegó tanto sueño que me puso a dormir. Se durmiendo más fuerte. Aníbal. Está Aníbal. Aníbal. ¡Dale, perro! Ok. Vamos bien. De repente cantó un gallo. Fónico el gallo, tenía malos agudos. Ok, me da un aplauso, ok, para el cuarto participante. Ok, vamos.